tarkade ja andekate IT-inimeste puudus on kogu Euroopas probleem, see on Ameerika Ühendriikides probleem. Ameerika Ühendriikides on lahendavad sellega, et nad annavad viisasid inimestele, kes tulevad üle maailma kokku sinna, aga üldiselt Euroopas on see probleem endine, sest inimesed ei taha lasta mujalt inimesi sisse. Ega kas ikkagi võiks lahendus olla siin ka mujalt IT-spetsialist sisse toomine, näiteks Ukrainas on pigem on võimalus sealt IT-spetsialiste sisse tuua, sest neil on tööjõudu üle. No ma ei ole kindel, kas neil on tööjõudu üle, aga üldiselt meie võiksime seda teha. Ma ei näe, milles see probleem on, et see on põrkuvad kokku kaks väga erinevat maailma nägemus, need, kes arvad, et Eesti võib edasi minna IT-riigine ja need, kes harrastavad igasugust muud retoorikat, mis puudutab inimesi, kes näevad teistmoodi välja või tulevad mujalt. Palun tooge välja kolm sellist konkreetsemat tegevust, mida Eesti või siis Eesti ettevõtted peaksid järgneva 5 aasta jooksul tegema, et me oleksime jätkuvalt edukas e-riik ja jääks oma sellises edu summas nii-öelda magama. Et millised on need sellised võtmevaldkonnad? No ma ei ole ütlenud see, et on oi, me jääme magama, on selline asi või ütleme, või vahepeal tiigri hüppe on suurem või meil. See on sellega otsin luubiga, kus on probleemi. Ma ütlesin, kus on, millega Eesti IT-ettevõtted võiksid tegelikult ja siiralt on jälgida hoolega ja ise panustada eelseisvatele reformidel Euroopa Liidu sees, seoses digitaalse siseturuga. Sest millised on meie suurimad probleemid, millega me vaevleme, on see, et need digitaalsed teenused, kus Eesti on väga välja mõelnud igasuguseid asju, no alates siis Skype'ist, no siis meil on TransferWise, need on kõik sellised üle piiride käivad lahendused, ometi on Euroopas need on 28 erinevat turgu, igal ühel oma reeglid, igal ühel oma intellektuaalse omandi reeglid, mida võib-olla tavainimene näeb kõige lihtsamalt selles, et meil ei ole Netflixi. Meil võttis 5 või 6 aastat, kuni siia jõudis iTunes, kuigi see oli Lääne-Euroopas, aga ka Soomes olemas. Ja see tuleneb sellest, et meil on just nimelt 28 turgu. Ja noh, meil on väike turg, vaatavad, no, miks me peaksime kõike seda vaeva nägema, et eraldi lepingu sõlmima intellektuaalse omandi osas, et see ei ole seda väärt. Mis oli Euroopa Liidu mootor, noh, 20 aastat oli siis 80. aastail siis see siseturg. Siseturu areng. Nagu ma sagel ütlen, et on kergem Lõuna-Portugalist Algarvist saata Põhja-Lapimaale puude valget veini Algarvist, kui on mul Lõuna-Eestist osta iTunes plaat üle piiri elavale lätlasele. See on näide sellest, kus praegu on need suured probleemid. Ja just Eesti, kes on väga avatud nendes küsimustes ja kus arendatakse just piiri ülesed lahendusi. Just. See ongi, noh, et me peamegi väikse riigin arendama, me ei saa keskenduda oma siseturule, eriti mitte IT-s. Aga kuna need lahendused järgmistel aastatel on tulekul, siis minu soovitus kõikidele Eesti IT-ettevõtetele, kes üldse tegelevad piiri üles teenuste või toodetega, et jälgige, kirjutage, mõjutage, kohtage siis Eesti noh, majanduskommunikatsiooni ministeeriumiga või esindusega Brüsselis, kus töötatakse suure hoolega. Meil on praegu ka
Euroopa komisjoni vitsepresident, kes juhuslikult on eestlane, kes on esialgset plaanide järgi asunud väga julgeid samme, need ei ole veel välja tulnud, aga ütleme, need liiguvad väga nagu Eestile kasulik suundades. Et mõelge sellele, et kuidas seda turgu arendada, enda turgu, ja, et kui meil õnnestub teha suuri reforme, mis praegu on hädavajalikud kogu Euroopa jaoks, siis Eesti firmadele paremini.